Jewe kuva aho mugariye aba uhuza kundaba ngawe umutima w'ikigongwe niwa angaburira, nirirwa uko nyene mwikinga ryanje, nta kindi kintu nkora, nuko nyene ubumuga bwanje. Inyuma y'ayo mahera bagusabye kwa muganga, ntayandi ubona, ntayandi mahera bagusabye canke amahera woba wakoresheje mu miti angana gute? Mu miti nakoresheje ubwo ngiva mu bitaro natanze 6,980,000 kugira ngo nahe. Nasabye amadeni, n'ubu sindaheza kuyishura. Ayo madeni na angana gute? Nsigaye ku 3,400,000. None ayo mahera yo kugura imiti kenshi uhora uyakura hehe? Hariho abakozi b'Imana bahora bahungurira, none n'ubu ntibakingurira nabo, ubu si heza. None ko nagusanze uri mu nzu kandi urwaye, na miti wahora ufata? Ego, nahora ndayifata, ariko ntayo mfise, yaheze. None iyo miti ni bwoko ki? Ngireka ndakwereke, ngiyi. Iyo miti igurwa ngahe? 130,000. Kurikira hehe? None ko utasigaye kwa muganga kugira ukire, vyakugendeye gute? Ndashaka kumenya kungene vyakugendeye kugira ndabona uno munsi uri muhira. Hello, hello bakunzi basandiye Umoja TV, ndabaramukije, muraho, murameze neza? Kuri mikro mukaba muri kumwe na Divine, inyuma ya kamera nigi. Hama tukaba twazindukiye mu ntara ya Bujumbura, komine Mutimbuzi, zone Maramvya. Tukaba twagendeye umumama afise ingwara y'ubumuga. Tugiye kumubaza byinshi vyerekeye ubuzima bwiwe. Nidukurikirane kugira tumenye byinshi. Hama mugume mudukurikirana, nimwibagire kugira subscribe, comment and share. Namahoro mama? Amahoro, turashima Uwiteka. Umeze neza? Turashima. Urabona ko uno munsi twakugendeye, tugomba kumenya byinshi byerekeye wewe. Tugomba kumenya iyo ngwara n'ingwara nyabaki, yatanguye ryari? Ndayimaranye imyaka 5. Ni ingwara nyabaki? Bantoye umutima, bantora asima, bantora diyabete, bantora amafyigo. Oh, wagiye kwa muganga? Naragiye kwa muganga. Umaze kuja kwa muganga vyagenze gute? Baranjanye, banganiranye kuri hôpital militaire, baca baranjana muri Kira. Ngiye muri Kira no bantora izi ngwara sanje, baca nabaye paralysée uruhande rwose. None vyagenze gute umaze kuja kuri Kira hehe? None ko utasigaye kwa muganga kugira ukire, vyakugendeye gute? Ndashaka kumenya kungene vyakugendeye kugira ndabona uno munsi uri muhira, kandi ndabona ko ingwara yabandanyije se, sinzi vyagenze gute kugira ube uri ngaha. Naragiye mu bitaro amasaha y'amezi 6, bamba barambwira ntahe, nca ndataha. Ubu nahora ngenda mu igororero, ariko nsikunda ko ngenda mu igororero. None vyakugendekeye gute kwa muganga? Bakubwiye ko ushobora gukira? Bambwiye ngo mbandanya mu igororero, ariko ibyo ukunda, ariko bintwara amafaranga menshi cyane. Bagusabye amahera angana gute kugira ukire umere neza? Bambwiye ko ku munsi nahora ntanga 26,000 ku munsi. Hanyuma ariko ntibambwiye igitigiri, ko nashobora igitigiri bambwira. None muvyeyi, ko mbona umeze uko, ukaba uvuze ko ufise abana batatu, abana barya gute? Woba ufise umugabo canke? Oya, nta mufasha mfise jewe. None mubayeho gute? Ndashaka kumenya ukungene mubayeho. Jewe kuva aho mugariye aba uhuza kundaba ngawe umutima w'ikigongwe niwa angaburira, nirirwa uko nyene mwikinga ryanje, nta kindi kintu nkora, nuko nyene ubumuga bwanje, nta na kimwe nkora. Narabusa abamfasha kugira ngo ndonko umutahe, nanje ndonko ubuzima kuno notunga abana banje, nta buryo mfise. None nk'ubu bishitse nk'uno munsi mutaronse umuntu nyene abagendera ngo abahe ivyo vyo gufungura, bigenda gute? Ni ukuri tuguma ngaha tukizera Imana, yo nyene ikaba ariyo yikorera. Inyuma y'ayo mahera bagusabye kwa muganga, ntayandi ubona, ntayandi mahera bagusabye canke amahera woba wakoresheje mu miti angana gute? Mu miti nakoresheje ubwo ngiva mu bitaro natanze 6,980,000 kugira ngo nahe. Nasabye amadeni, n'ubu sindaheza kuyishura. Ayo madeni na angana gute? Nsigaye ku 3,400,000. None ayo mahera yo kugura imiti kenshi uhora uyakura hehe? Hariho abakozi b'Imana bahora bawungurira, none n'ubu ntibakingurira nabo, ubu si heza. Nta n'imiti wahora ufata? Ega, imiti nahora mfata nabuze amahera yo kuyigura, nicyo gituma ubona byaciye byongera nkaremba, nkaja muri crise. None ko nagusanze uri mu nzu kandi urwaye, na miti wahora ufata? Ego, nahora ndayifata, ariko ntayo mfise, yaheze. None iyo miti ni bwoko ki? Ngireka ndakwereke, ngiyi. Iyo miti igurwa ngahe? 130,000. Nko kuri Sandi Umoja TV bariko baragukurikirana, ni ikihe kintu babwiye ukeneye ko bogufasha? Ni ukuri bomfasha, ababyeyi bacu bakadufasha ibintu by'ibifungurwa, bakamfasha ukuntu notunga abana banje, bakaronka ibifungurwa, bakaja ku ishuri bafunguye neza, bakagira amagara meza. Bakoze. Ego, nk'uko mwabibonye, murabona ko uyu muryango ukenewe gufashwa, urafise ingorane, urafise ibibazo, ubakenewe gufasha. Nyimba ufise ico ufasha canke ico woterana, ndi kuri TV, ni Sandi Umoja TV, mwame mudukurikirana. Murakoze cyane.